Mae Theresa May ar y maes yr rwle. Mae Donald Trump yn mynd yn ochr heddiw. Ond dim mwy am Donald Trump am y funud, achos mae Jack James efo fi yn y shed ffwr a fflu. Mae'r pryd i gadael a mae'r ffwrdd i cyrraedd. Dych chi'n iawn bore yma, Jack? O, do dda wir, diolch, ges o'n i gwrdd journey lan o St Clair. Holl ffordd o St Clair bore yma? Do. Ar moch cwta efo chi? Ie, na chi, ie. Faint o foch cwta sydd gennych chi yma? Mae 10 da fi mewn man hyn heddi, mae byddu 10 ar 20 da fi gydre. Oes na wir? A hwn di'r ffef... Dwi'n mynd o dri agos, ac as dwi ddim yn fan, mae'n debyg braidd i'r legoda yng Nghymru, a dwi'n bach yn nerfus. Dim byd yn bod yn nhw. Nag oes? Na, os dim byd. Mae nhw'n dosau reit. Ers faint ydych chi wedi bod yn cadw y moch cwta? 25 years. Do, wir. Ers o'ch chi'n blentyn, de? Wel, na, wel, o'n i cadw adarn cyn ni, ond... Cadw adar cyn ni? O'n i yn cadw adarn, so golles i'r oed adarn, so ys i mewn i'r ein wedyn ni. Di hain mynd hedfan ffwr, falle? Na. A wys i'w handlo? Na, ni. Da chi wedi cael llwyddiant yn y gorffennol? Na, so wedi bod to, John dechrau 90 o gloch. Wel, ai. Mae hwnna number one ar ei glist. Ie. Hwn fydd number one, da chi'n meddwl, i fynd diwedd y dydd? So'n gwybod, so'n i'n gwybod. Gown ni weld, ie. Mae'n i'r judge yn dyfa. Mae lan i'r... Diolch yn fawr. Dwi'n mynd o ffordd. Dwi'n dechrau mynd yn nerfus braidd. Na, dwi'n ti. Diolch yn fawr. Sim i broblem. O reit. Diolch yn fawr, Jack. Diolch yn fawr.